ʻOku ou fakatulou ki he ʻOtu Sōtiaka, ʻOtu Velenga, Leva mo Nua, pea mo e ngaahi femāmenite ʻo e Vavaloa. ʻOku ou fakatulou ki he kakai tupuʻa ʻo ʻAositelēlia ni, tefito ki he matakali Ngunnawal, mo e Nāpulio ko nautolu ʻa Kenipela ni. ʻOku ou fakatulou ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e ʻulu Haʻa Maʻafu mo Haʻa Ngata Tupu, ʻoku ne meʻa ʻi Kenipela ni mo hono fale. Pea pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka, ko e Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu ki he ngaahi haʻa kotoa pē, fakatapua, pea ki he houʻeiki, tauhi fonua, faʻahi fale ʻa matāpule, kau taki fakapolitikale ʻo e fonua ni pea pehē foki ki Tonga, kau taki fakalotu, taki e ngaahi kupu fekauʻaki, pea mo Tonga ʻi he tapa kehekehe ʻo e kolope ʻoku ke meʻa mai. ʻOku ou talitali lelei koe ki heʻetau polokalama hono tolu ʻo e Ui mei Maʻananga ʻo e māhina ko eni ko Nōvema 2021. Ko e huluhulu hono fika tolu ki heʻetau polokalama ki he uike ni, ʻa ia ko e Mōnite ia ʻaho ʻuluaki, tau polokalama ai, ʻo tau ʻalu ai, ʻo tau fononga ai ki he Tokonaki ʻaho 6 ʻo Nōvema ʻo e 21. Fakafiefia ʻetau aʻusia ʻa e faingamālie ko eni, pea ʻoku tau fakaʻapaʻapa ki he ngaahi tukutuku laumea, pea mo e ngaahi fai fatongia lelei ʻoku mou fai mei he ngaahi tapa kehekehe. Kae ʻatā ke fakahū atu ʻetau kiʻi polokalama nounou pē. ʻOku tau ongoʻi ʻaupito ʻa e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻoku lolotonga kapa e funga e kolope ʻo aʻu ki Tonga, ʻi he ngaahi faingataʻa kehekehe, mahaki kehekehe kae tautautefito ki he mahaki fakaʻauha ʻo e Kōviti 19 ko eni kuo ne siʻi aʻu atu ki hotau fonua tupuʻanga. ʻOku ʻoatu ai ʻofa lahi kiate kimoutolu ʻi Tonga, mo e ngaahi fonua kotoa pē ʻoku mou puke, moutolu mou faingataʻaʻia, moutolu kuo mole ha taha ʻi homou loto fale. Fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito. Kae kehe, tau fakatauange pē hangē ko Tonga, ʻe lakalaka ʻi monū e ngaahi feinga ʻoku fai ʻe he puleʻanga, kae ʻumaʻā ʻa e kau taki mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, ko e Ui mei Maʻananga, ko e huluhulu atu ʻetau ngaahi polokalama ki he uike ni. ʻA ia, te u hanga ʻo fakamatalaʻi atu pē ʻa e polokalama takitaha, kamata he ʻaho ni, ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau polokalama, ko ʻetau polokalama pē ko eni ki hono huluʻi atu ʻetau polokalama fakalūkufua ki he uike ni, pea te tau toki kamata ʻapongipongi, ko ʻetau polokalama ʻe ua ʻapongipongi, ʻi he Tūsite, pea pehē ki he Pulelulu, ko ʻetau polokalama ʻe ua, tau mālōlō he Tuʻapulelulu, ko e Falaite, ʻa ia ko e ʻaho nima ia, ko ʻetau polokalama ʻe ua, pea ko e Tokonaki, ko ʻetau polokalama ʻe ua, ʻo aʻu pē ʻo tolu. Kapau ʻe faingamālie. Ka ko e tuʻu kuo pau pē ke ua ʻetau polokalama, pea ka tolu, pea tau fakafetaʻi ai. Ka ʻoku ʻoatu e fakamālō kimuʻa ke tau hoko atu, ke ʻoatu e fakaikiiki ʻetau polokalama, nautolu ʻoku nau fakahoko, pea mo e tā ʻi vā, mo e vā ʻi tā ʻoku fakahoko ai. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kau mai ki heʻetau ngaahi polokalama pea mei he ʻUnivēsiti Loʻau mo e Haʻa Loʻau ʻo onopooni. Pea ʻoku fakafiefia pea ʻoku ou fakatauange pē ko ʻemau ngaahi polokalama ʻoku tokoni atu kiate kimoutolu. Ngaahi fai fatongia mou fai, mo e ngaahi ako mou fai mei he ngaahi tapa kehekehe. ʻatā pē ke mou ʻomai hoʻomou ngaahi fakakaukau, ʻatā pē ke mou fakalea mai pea mou kau mai. Kae kehe ʻetau konga ʻuluaki ko e ʻoatu ʻetau ngaahi polokalama, ko ʻetau konga ua te u ʻoatu ha fanongonongo mo e ongoongo pē mei ʻUnivēsiti Loʻau. Pea ko e konga tolu ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoatu ʻetau ngaahi paloveape ʻo e uike, pea ʻe lau atu mo ʻetau ngaahi maau. Maau ʻe taha, maau mai, ko e kau ia ʻi he konga ʻo ʻetau ngaahi polokalama paloveape, pe ko e lea heliaki. Ko hono fakaʻatā atu ke ʻomai haʻamou maau ki he ngaahi paloveape, pe ko e ngaahi pupunga lea heliaki ʻoku mau hanga ʻo tuku atu kiate kimoutolu. Ko ʻetau, ka tau foki mai ki heʻetau konga ʻuluaki, ʻa ia ko ʻetau ngaahi polokalama, ke kole pē ke u hanga ʻo tuku hake ke mou meʻa mai ki ai. Pea ko eni ko ʻetau black boy eni, ʻa ia, fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē ʻa ʻeku talanoa, pea ʻata lelei atu pē ʻa ʻetau polokalama ke mou meʻa mai ki ai. Ko ʻetau polokalama mītia faifio ʻo e uike ni, ʻa ia ko e Mōnite ʻaho ʻuluaki, ko e ʻaho ni ia ki he Tokonaki ʻaho 6 ʻo e uike ni. Ka tau kamata mei he Mōnite, ʻa ia ko ʻetau polokalama ia ko eni, pea ʻoku ʻikai toe ʻi ai haʻatau polokalama hangē ko ʻeku lave ʻanenai. Ko e Tūsite ko ʻapongipongi ia ko e ʻaho 2 ia ʻo Nōvema. Ko e 11, ko e polokalama Tufunga Fonua ia ʻa Loʻau. Mou meʻa mai pē ki ai, fakahoko atu ia ʻe au pea mo Sylvester Tonga, tokotaha ako toketā ia ʻUnivēsiti ʻOkalani, pea ko ia ʻoku ne fakalele ʻa e VPO ena, ko e Vavaʻu Politics Online ʻi he YouTube pea mo e Facebook pe ko e Meta. ʻA ia liliu atu ki ai hingoa Facebook. Ko e Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ko ʻema polokalama ia, ko au ia ʻoku ou talanoa ki he Konisitūtone 2010 pea mo e 1875. ʻA ia ʻoku ma haʻu pē ai, ko ʻema polokalama eni ʻoku meimei fānoa ʻi he talanoa ki he Konisitūtone. Ko e fai ia ʻi he 11, ʻi he taimi ia ʻa Kenipela ni. Ko e efiafi ʻi he 4 ʻa Kenipela ni, ko e ʻUhingaʻi e Motuʻaʻi ʻUhinga. ʻA ia ko e polokalama ia mo Loʻau Tupou-mo-Lotuma pe ko Holosini Uata pea mei he Maʻananga Tonga. ʻOku ne fai toketā ʻi he ʻUnivēsiti Loʻau, ko ʻene kaveinga ʻUhingaʻi e Motuʻaʻi ʻUhinga pea ko e hokohoko mai pē ʻene talanoa. Ne talanoa ia ki he nofoʻi ʻo māmani, nofoʻi ʻo moana, pea mo e nofoʻi mo e kamata ʻo Tonga. Talanoa mālie ia ʻoku fai ʻe Tupou-mo-Lotuma, pea ʻoku ne feinga ke ne kapa mai ʻa e ngaahi ʻuhinga kehekehe ki he nofoʻi ʻo māmani, pea mo e kamata mai ʻa e ngaahi sivilaise mei māmani. Aʻu mai ke aʻu mai ʻa e kau faifolau, ʻa e kau kaivai, ki moana, pea aʻu foki ʻenau aʻu ki Tonga. Tuku kehe ange ʻa ʻene taukaveʻi naʻe ʻi ai pē kakai kimuʻa ʻi Tonga pea mei he ʻuhinga naʻe ʻosi heni ʻa e kakai Melanisia. Ko e ʻaho Pulelulu, ʻaho 3 ʻo e uike ni, ko e 11, ko e Okooko ʻa Loʻau pea ʻoku tataki ia ʻe Luseane Tuita Nakao Lafitani, pea ko e kaveinga ʻa Luseane ki he Okooko ʻa Loʻau, te ne toki ʻomai pē ʻi he ʻaho Pulelulu, ʻoku manako pē ʻa Luseane ke toki ʻomi pē ʻene kaveinga ke fakafoki faaʻi ʻaki kimoutolu. Ko e efiafi ʻo e Pulelulu ʻi he 4, ko au ia pea mo Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, polokalama ia ʻa Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, pe ko Loʻau ʻUnivēsale ʻo e ʻIai, pea ko ʻene kaveinga pē ko e ʻUnivēsale ʻo e ʻIai, ko ha vavanga foʻou ki he ʻIai. Pe ko e universalism, ʻi he fakapapālangi ko e theory of existence. ko ʻInoke Fotu Huʻakau ia. ʻOku tau hala ʻi he Tuʻapulelulu pea ʻi he Falaite, ʻa ia ko e ʻaho 5 ia. ʻE hoko atu ai ʻema polokalama mo Palōfesa Tēvita Kaʻili pe ko Maui Tāvaheako mei he ʻUnivēsiti Hauaiʻi. Tangata ako ʻiloa ia kitautolu ʻi he malaʻe ʻa ʻAtolo Polosia mo e ngaahi malaʻe kehe pē. Pea ko ʻema polokalama eni naʻe ʻikai ke lava ʻi he uike kuo ʻosi, ʻa ia ko e ʻuki he lea fakapapālangi, ko e outcome pe ko e outcomes of the 18th Tonga Research Association Conference. ʻA ia ko e ngaahi ola, pe ko e ola ʻo e konifelenisi hono 18 ʻa e Tonga Research Association, te ma talanoa ki ai. Naʻe fai he māhina kuo ʻosi. Ka naʻe totonu ke ma ʻoatu ʻa e konifelenisi māhina kuo ʻosi, naʻe totonu ke ʻoatu ʻema polokalama he Falaite kuo ʻosi, ka ko e ʻuhinga ko ha faingatāmaki femoʻuekina. Ma fakahoko atu ia he 11 he Falaite, pea ʻi he 4 efiafi, ko e polokalama ko ia naʻe ʻai ke fai mo ia, ʻa ia ko e polokalama ia ʻe ʻai ke fai ia ʻi he Falaite kuo ʻosi. Pea mo Toketā Leonaitasi Haponoa, pea mei he Maʻananga Tonga, ko ʻene kaveinga ʻaʻana ko e ʻatamai moʻui lelei, pea mo e moʻui fakaʻaho. Ko hono ʻomai ʻa e fakakaukau ʻo e ʻatamai moʻui lelei ki heʻetau moʻui fakaʻaho, ko Leonaitasi Haponoa ia pe ko Loʻau Sika. Falaite ia. ʻI he Tokonaki, ko ʻetau ʻaho fakaʻosi ʻetau ngaahi polokalama. Pea ko e 10 te u ʻoatu ai pea mo Loʻau Tuʻukaitau, Kenolo Kolio Tapueluelu pea mei Tonga, mei he Maʻananga Tonga. ʻA e update pe ko ʻema polokalama ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga hangatonu ʻi he ngaahi lēvolo kehekehe fekauʻaki pea mo e fuofua Kōviti 19 ʻi Tonga. ʻA ia ko e uike eni hono ua ʻema polokalama, pe ko e polokalama fika ua eni. Mou meʻa ai pē mo ʻetau kāinga ʻoku lolotonga movete mo fele ʻa e Kōviti 19 ʻi Tonga, tau fakaʻamu pē ʻe lava ʻo mapuleʻi. Ma ʻoatu ai mo Kolio e ngaahi ongoongo, pea ʻe fai mo haʻama tātālanga ki he meʻa ko eni kuo hoko ʻi Tonga, tuku kehe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku nau fekauʻaki, pea tuku kehe ngaahi kaveinga. Ko e meʻa ia ko eni, polokalama ko eni ki he fuofua Kōviti 19 pē ʻi Tonga. ʻI he 12 ko e Women in Dialogue, ʻa e 12 ia ʻo e Tokonaki, ʻa ia ko e polokalama ia mo Luʻisa Maʻilei Lātūkefu. ʻI he lea fakapapālangi pea ʻoku tataki atu ia ʻe Luʻisa, ʻo na fepōtalanoaʻaki, tātālanga mo na vavanga pea mo Luseane Tuita Nakao Lafitani. Pea ʻi he 4 efiafi, ko e Vavangaʻi ʻo e Ako ʻi Tonga, ko au ia ʻoku ou fakahoko atu ʻi hano fakaʻekeʻeke au ʻe Loʻau Tupou-mo-Lotuma pe ko Holosini Uata. Ko e kuo hanga ʻo siofi ʻa e tukuʻau mai ʻa e kupu mo e fakakaukau ʻo e ako ʻi Tonga mei onoʻaho, kilukilua kimuʻa ʻi he hake mai e kau misinale. Ko e lava ia ʻetau konga ʻuluaki ʻetau polokalama Ui mei Maʻananga, ko e huluhulu ki he ngaahi polokalama ia ʻo e uike ni, tau haʻu eni ki he konga hono ua, ʻoku ou ʻoatu pē ʻa e fanongonongo, pea mo e ongoongo fekauʻaki pea mo e ʻUnivēsiti Loʻau. Ko e fanongonongo atu pē eni kia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fiemaʻu ke mou hū mai ki he ʻUnivēsiti Loʻau, malava kia kimoutolu ʻi he naʻa mou Form 4, pe ko e Form 11, Form 12, Form 4, Form 5 ia ʻi Tonga, 11, 12 ia ʻi he ngaahi ako ʻi muli. Kapau naʻa mou ngata pē ai, malava ke mou hū mai ʻo ako ʻi he polokalama ako ʻa e Loʻau, ke malava ai ke mou lava ʻo hū ʻo sivi he Loʻau ki he ʻUnivēsiti Loʻau. Malava foki kimoutolu naʻa mou ʻosi Form 6, pe naʻe lava pe ʻikai hoʻomou Form 6, pe ko hoʻomou Form 7, tefito moutolu Form 7, naʻe lava pe ʻikai lava pē ke mou Hū mai ʻo toʻo e ngaahi koosi ke fakapapauʻi ai te mou lava ʻo hū ki he ʻUnivēsiti ʻa e Loʻau mo ʻene ngaahi polokalama ʻi heʻene vaʻa ko eni ʻe nima, ʻa e Loʻau Schools ʻe nima. ʻA ia ko e vaʻa ki he ethnoscience, pea mo e humanities, ko e vaʻa ki he formal mo e natural sciences, ko e vaʻa ki he technology and other applied sciences, ko e vaʻa ki he health, pea mo e vaʻa ki he rational studies. Mou lava ʻo fakaʻekeʻeke mai ke fakaikiiki, fetuʻutaki mai ki heʻeku Facebook ʻa Tohiʻata ʻaʻaku, pe ko e Meta, pea kapau ke fetuʻutaki mai ki heʻeku tuʻasila ope, pe ko e ʻīmeili, ko e loʻau dot, kae ke fakaua, university@gmail.com, pe ko e salafitani@loʻauuniversity, foʻi lea pē taha, .edu.to, Tonga. Ko ia te ke lava ʻo fetuʻutaki mai ai, pea ko e fakaikiiki ki he polokalama ʻa e Loʻau, ʻe toki fakahoko atu pē kapau te ke fetuʻutaki mai. ʻOku mau akoʻi e lea faka-Tonga, fai ako tipiloma mo e ako postgraduate tipiloma, tipiloma māʻolunga ange ʻi he lea faka-Tonga. Ko e Loʻau ʻoku māʻolunga taha e lēvolo ʻenau akoʻi ʻa e lea faka-Tonga, ʻa ia ko e tipiloma mo e postgraduate tipiloma. Tipiloma māʻolunga. Ko ia ʻemau ngaahi scholarship kia kinautolu ʻoku nau ʻi heni ʻi Tonga, ngaahi fonua Pasifiki, ʻoku ʻiloa ko e Loʻau Scholarship, pea ko ʻemau ngaahi scholarship kia kinautolu ʻoku nau nofo ʻi he ngaahi fonua Uēsite, Maʻananga Scholarship. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha totongi ako kakato ʻi he Loʻau, ka ʻoku kaufakiʻi kimoutolu ʻe he ngaahi scholarship ʻa e Loʻau. ʻOku ʻi ai pē hoʻomou lukuluku mai ke tokoni ki he fakalele ʻo e Loʻau, ka ʻoku ʻikai ke mou totongi ako kakato, ʻa ia ʻoku mou ō mai kātoa pē, tatau pē ʻoku kei muli, pe ʻoku kei Tonga, ʻo hū mai ʻi he scholarship Loʻau Scholarship pea mo e Maʻananga Scholarship. Ko e ngaahi fanongonongo tefito ia mei he Loʻau, ko e ongoongo, ko e ongoongo ʻoku lolotonga ngāue e Loʻau ke pulusi ʻa e tohi ʻa Palōfesa ʻEpeli Hauʻofa. Ko e tohi eni mei he kau ako Tonga, pea mo e kau tufunga nimameaʻa Tonga, faiva, pulotu, fekauʻaki mo Palōfesa ʻEpeli Hauʻofa. Pea ʻoku ʻētitaʻi ia ʻe Doctor Tina Pulu Brown, pe ko Brown, Doctor Tina Pulu, pea ko au ʻoku ou hanga tohi ʻa e foueti, pe ko e talamuʻaki, pea ʻoku kau pea mo Palōfesa Tēvita Kaʻili, Toketā Tēvita Kaʻili ʻi he kau ʻētita. Pea mo e tangata ko Doctor Paul mei he Auckland University of Technology ʻi Aotearoa. Ko e meʻa ʻe taha, ko e ʻoku fai ʻa e ngāue lahi ʻa e Loʻau ki hono ngaohi ʻa ʻenau loki fakamafola mītia faifio, pe ko ʻenau studio foʻou ʻi heni Kenipela ni, pea ʻoku ʻamanaki pē ʻe ʻosi ki he māhina ni pe ko e māhina ka tuʻu, pea ʻoku teuteu atu ia ki he Sānuali ke toe hiki hake tuʻunga ʻa e fai polokalama mītia faifio ʻa e Loʻau ʻi he ngaahi tapa kehekehe pē. Pea ʻoku ʻi ai fakafuofua ʻi Sānuali, pe ko Sānuali, Fēpueli ʻo e taʻu foʻou, fai atu ki ai e ngāue ke toe hikiʻi hake ai ʻa e ngaahi studio pe loki fakamafola lea mo e ngaahi tuʻunga ʻo e ngāue ʻa e Loʻau ki he taʻu foʻou pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e fakalakalaka ʻo e ngāue ni, tataki ia ʻa e ngāue ʻoku fai ki he studio foʻou ʻa e Loʻau, ʻe Loʻau Maʻananga ʻo Pangai, Manongi ʻIsa Manongi ʻo Pangai, pe ko Shara Esto, pea ko e tokotaha tufunga nimameaʻa eni, ʻa Shara, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku toe ako tufunga, pea ʻosi maʻu ʻene tikite ʻi he ngāue fakasanisani, cabinet maker, pea ko ʻene fai atu eni ke maʻu ʻene tikite ʻi he tufunga, pea ko e kau eni e ngaahi poloseki ʻuluaki ʻa Manongi, Loʻau Manongi ʻo Pangai, ʻene hanga ʻo ngaohi ʻa e loki fakamafola mītia faifia pe ko e studio foʻou ʻa e Loʻau. ʻOku ou tui ko e ngaahi ongoongo pē ia ʻo fekauʻaki mo e ʻUnivēsiti Loʻau, pea ʻoku lele lelei pē ʻa e ngaahi polokalama ʻa e Loʻau, ngaahi polokalama ako online vahaope, pea ʻi muli mo Tonga foki. Ko e ngataʻanga ia ʻo ʻetau ngaahi fanongonongo mo e ongoongo, ʻoku ou tui ko e konga fakaʻosi ʻetau polokalama, te u feinga ke u ʻalu ki ai ke u lau atu ʻetau ongo foʻi maau ʻe ua, ko e maau ʻe taha ʻoku kakato mai ʻa e maau ʻe taha, ko e maau ʻe taha ʻoku hangē pē ha fokotuʻu mai pē ngaahi fakakaukau. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa e ongo foʻi maau, te mou talitali mai pē kau toe kiʻi vakai ange ki he ongo foʻi maau. ʻIo, ko e foʻi maau ko eni, mahalo naʻe ʻosi ʻohake ʻe au e ongo foʻi maau ka ʻoku ʻikai ke ʻi heni ia. ʻOku ou kole fakamolemole atu. ʻE tuku mai muʻa ke u toki hanga ʻo lau atu e ongo foʻi maau ko eni heʻetau polokalama hoko he Mōnite kahaʻu. Kole fakamolemole atu ki he ongo tangata ko eni naʻe ʻosi ʻomai ʻena ongo foʻi maau. ʻOku ʻi ai e kiʻi palopalema heni ʻi he meʻa naʻa ku fokotuʻutuʻu ki ai, ʻikai ke tuku mai ke toki ʻoatu he uike kahaʻu, ka ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu kimuʻa pea u tatau atu ʻetau polokalama nounou ko eni ʻo e Ui mei Maʻananga, huluhulu atu ʻetau ngaahi polokalama. ʻOku ou fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai ki heʻetau polokalama, mou kau mai, fakatauange pē naʻe ʻata lelei atu pē pea naʻe ongo lelei atu ʻetau polokalama. Mālō mou meʻa mai, ka mou meʻa ā.